Пу чыл республикада хакас тілінің чылы тіп чарлал парған. Аны таныхтап, аймах пасха чыылығ-тоғазығлар, марығлар кӧрілген полған. Че чуғынҷах ағырығ тарап пастирынаң, олар толдыра кӱснең апарылбин халғаннар. Пастағы классха парған, пос тілін чахсы пілчеткен олғаннар аразындағы марығ онлайн оңдайынҷа иртірілген. Аның тӧстегҷізі — республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы. Сыныхтағ комиссиязына 100 азыра видео ызылған. 93 пала чиңісчілер санында адалған. Пии аймаанаң ахчалығ сыйыхха 13 кізі турысхан. Пу наада олғаннарға сертификаттарны министр орынҷызы Наталья Салата читірді. Мин пір класста ӱгренчем. Пістің школада хынығ. Мин ӧс парза, садығҷы полам. Піс пастағызын лучше андағ ниме марығда араласхас. Ниме, хызым, минің пастағы хызым, Ули полча. Мин сағынчам, хаҷан пу конкурс полар, андағ андархы, пістің анда ікі туңмаҷах пар, олар тоже аралазалар мындағ конкурста. Аалның туңмалары, олар кічіҷектер анда, пір за пір частығлар. Хакас тілін пілчеткен ӱгренҷілер аразында марығ иртірер чӧрім 2016 чылда Пии аймаанда пасталған. Пастағы классха парған оолағас-хызыҷахтар пос тілінең матлама чоохтасчатханнарын кӧзіт пирзелер, аймах пазының холынаң 10 000 салковай ал турғаннар. Пу тусха андағ сыйыхха 61 сӧбіре турысхан. Аймах пазының орынҷызы Алексей Богданов пӱӱлгі чиңісчілерге ідӧк ахчалығ сертификаттар читірді. Оларның санында Киндірліг пилтірі аалдағы Серёдкиннер сӧбірезі. 2018 чылда пістің Настя хызыҷаабыс мындағ ох район мариинда алған сыйых, 10 000 анда даа пиргеннер. Ам ол уже ӱзінҷі класста ӱгренче, уже улуғ. Мына аның тигі орнына килген, тоже сыйыхтар алғап алды. Марығға тимненгес хайди. Анда-мында сур чӧрген ипчім аны, то арығда, суғ хыринда, то ибде анда, садта анда, огородта. И мындағ сала пу чахсызын талдап алған, ызыбысхан. Ну, утып алтыр. Ӧрінчем. Амғы туста тоң хакас аалларында даа тілні хайраллир сурығ кӧдірілче. Иртеннең орай харааға читіре телевизордаң, радиодаң кӧп сабазы орысла тілі истілче. Паланың тілге хынызы сӧбіреде тӧстелче. Ибде олар тайбазынаң, тайҷазынаң, миннең палаларым тадарлапча. Пасха ла палаларбаң ойназа, хазах сӧстер олардаң пар сыхча. А ондағы ибде прай тадарлапча. Мин школа парчам, холлер тур парчам. Школанаң килзем, дедаға тыхтирға полчам. Трактор тыхтирға, машина, тук-тук, одаң чапчам, пазарға чӧрчем. Пӱӱл сыйых чыындызы 1 500 000 салковай. Пазағы чылда пу марығ узарадылар, анда уламох кӧп кізі аралазарына ізенчелер аның тӧстегҷілері. Алексей Боргояков, Дмитрий Симонов, хабарларға.